Петӗр Хусанкай ҫырнӑ «Тӑван ҫӗршыв» поэмӑн сыпӑкӗ пӗрремӗш класра вӗренекен Лисис Николай вулать. Йывӑҫ пӳрт урам енче виҫӗ ҫутӑ чӳрече ярӑнса ӳсет йӑмра, каш-кашлать вӑл ҫумӑра, уяра вӑл лӑпланать, шухӑша кайса ларать, эс вӑраннӑ-вӑранман, вӑл пӑхать пӗр кантӑкран, хӗл тухнӑ тӑмалла, чуп, ачам те шкулалла, каҫпала йӑмра сана тепӗр хут пӑхса сӑнать, ку ачи аван-ҫке те. Кӗнеке вулать-ши тет, вӗренет-ши урокне, намӑс пулмӗ-ши хӑйне, эс юлмастӑн намӑса, ӳстерсех пӑрахнӑса, ху та хытӑ тӑрӑшан, юлташна та пулӑшан. Шав калатӑн, пионер, ма тесессӗн пионер!